sadi yawng hta, mungkan hpe makawp shalaw jahtam nna, Yawng ni ngwi pyaw ai kawa nhtoi masat laban rai u ga law. Dai ni na, anhte a KBC ramma ni woi awn ai hte, Chyinghkai Wa Hpang de ngu ai radio nsan htawn ai lamang hpe ngai shadang sha Sakhawng Hpawng Lum de. Ngai shayi sha Lamai Sut Ja Sai Mai hku na me e, shagun laika ni hpe hti shalai wa na ga ai law. Anhte a lamang garai n hpang shi yang, hpawng ap kyu hpyi ya na matu, tsawra hkungga ai Sara Nhtum Yu Hte Awng hpe saw shaga mayu nngai law. Chyeju hpung shingkang arawng tsang ni hpring tsup na, nga yawng nga pra kashu kasha ni hpe galoi mung tsawra n chyen ai Yehowa Karai Kasang nhtoi wa e, nang wa chyeju nsan de sha kashu kasha ni, dai ni tup na rin hta rai timung, ra rawng ai magam bungli ni hpe ngwi pyaw galaw kumhpa shen jat la lu ga ai, nang wa chyeju dum ai re, Wa Karai Kasang e, kashu kasha ni rai timung, dai ni na rin hta kau na, tinang tsawra ai chyinghkai kawa ni a chyeju hpe myit dum let, chyinghkai kawa a chyeju ni hpe, ne, tsun ndau ai lam ni hpe galaw sa wa na re, Wa Karai Kasang e, kashu kasha ni mungkan ga hta nga nga ten hta kashu kasha ni hpe, ne, chyinghkai kawa hpe jaw ya majaw mung, nang wa hpe chyeju dum nga re, Wa Karai Kasang e, ya kashu kasha ni, ne hku kashu kasha ni, chyinghkai kawa ni a chyeju ni hpe tsun ndau wa na lam ngai hkrai ntsa mung nang wa lawm ya rit ga law, Wa Karai Kasang e, kau nna ndai lamang byin tai wa lu na matu, woi awn nga ai, ndai media hpaw awn hte manaw manang ni yawng a ntsa mung nang wa chyeju jaw bang da ya rit, Wa Karai Kasang e, kau nna, bungli ni sa ra lapan kaw na rai timung, Wa Karai Kasang e, tinang a chyinghkai kawa a chyeju ni hpe myit dum let, ne hku shang lawm nga ma re, Wa Karai Kasang e, ngai hkrai ntsa nang wa mauhpa shaman chyeju de galoi mung lam woi ya rit ga law, Wa Karai Kasang e, ya ne, lamang hta shang lawm nga ai kaga ramma manaw manang ni yawng a ntsa mung nang wa chyeju jaw ya rit, Wa Karai Kasang e, galaw da kumhpai nga ai, myit dang mang dang ai, magam bungli yawng hta nang wa kaw na byin tai awng dang lu hkawhkam e jaw bang da ya rit, Wa Karai Kasang e, ya ne lamang hta jai lang wa na jak rung hpa ngai hkrai ntsa mung nang wa chyeju jaw ya rit ga law, Wa Karai Kasang e, kashu kasha ni ne, lamang rai timung, nnan hpang e kaw na ngu hkri ai ten hpa nang wa kashu kasha ni hte rau rai ya rit, Wa Karai Kasang e, lam ni hku na hkyen htum wa na china sa lam hpe mung, nang wa tsan ai koi ngoi ya rit ga law, Wa Karai Kasang e, kashu kasha ni ne lamang hpa e nhpang shi yang, dai hkye la hkrang la ai Madu Yesu mying sang gang de kyu hpyi ai Yehowa Karai Kasang nhtoi wa e. Amen. Alu ai shani law, alu mi. Alu shani law, mai mai e. Dai ni gaw anhte hpe tsawra myit hte lam madun bawng maga ai, anhte a tsawra dik ai kawa ni hpe shagrau ai nhtoi mung rai nga ai law. Rai nga law, kalang mara anhte kashu kasha ni wa, anhte wa tsawra ai chyinghkai wa ni hpe, tsawra ai, chyeju dum ai, nga ga hpe tsun na wa, gya let rai timung, n tsun ai ten ni law nga i. Rai nga ai, anhte ni wa, myit kau hta tsun yu ai lam ni grai nga ai rai tim, tatu hta tsun shapraw na wa grai na yak ai zawn i. Rai tim, dai ni na hten hta gaw, anhte a kashu kasha ni myit kau hta hkam sha lam ni hpe, anhte a tsawra chyinghkai wa ni na la lu na matu, shangun dat ai laika ni hpe e hti shai sa wa na ga ai. Rai ga ai, rai yang gaw, anhte a shawng nnan na shangun laika hti ai hte hpang sa wa saga le i. Mai sa law. Shawng nnan hku na, kasha Lu Ni Au Ji hku na, kawa Lagwi Ting Zung hpang de e shangun dat ai laika hpe hti shai sa wa na ga ai. Awa ni yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga yaw, awa hte n lu hkrum ai manga kru ning re sa na, grai dum ai awa, galoi mung sumtsan kaw nga na kyu hpyi ya ai awa a kyu hpyi nsen ni a majaw, ya du hkra machyi makaw n nga ai sha, hkam kaja let sak hkrung hkawm sa lu sai. Galoi ma awa a kasha ni hpe kam ya ai tsaw myit hte n-gun jaw ai majaw, chyeju kaba sai yaw awa e. Dai ni kawa nhtoi kaw mung, wa ngwipyaw hkam ja u ga. Awa matut na hkawm sa na nhtoi ni hta, awa hpe grau na kabu shangun lu ai, ni shangun lu ai kasha byin hkra shakut sa wa na hkam ja u ga yaw, tsawra ai awa nga na, kawa hpang de shangun dat ai laika hpe hti shai ya dat ga ai. Dai zawn re na, kasha myit kata hta hkam sha lam ni hpe, awa mung na la na kabu na sai ngu kam ai law. Tum noi hku na, kasha hku na me e, kawa madat hkam la na matu nga na me e, chyeju hpe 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 nga mahkawm hpe hpyi shawn da sai hte maren shalai ya mayu nngai law. ကျွန်တော်စွာ ချိုသိပ်ရှင်တွေ မပြုအားလေ လိုအင်တွေကို ဖြည့်စွမ်းပေးကာရဲ့ ကြုံလာမယ့် လူလောကကြီးရဲ့လမ်းမရဲ့ အဖေဟာ တစ်မတ်ပေးတယ် ချိုသာတဲ့ စကားလုံးလေးတွေ တီးကုန်းက ခါတစ်ခါမှ မပြောဖြစ်ခဲ့ပေ ရာသီတွေ ပြောင်းလဲသွားက အိုမင်းလေ ချိန်ရှိတိုင်း ဒီသားသမီးအတွက်ဆိုရင် နွံတာခံ ချစ်ခြင်းနဲ့ အဖေရဲ့ အေးဟာ နောင်လာမယ့် နှစ်ပေါင်းများထိတိုင် ဖေဖေ ကျေးဇူးပဲ အဖေ ပြောလိုက်ရုံနဲ့ လုံလောက်မယ် မထင်ဘူးလေ အဖေ ကျေးဇူးကြောင့်သာ ယခုဘဝအရွယ်ထိ ရောက်ခဲ့ပြီလေ ဖေဖေ ကျေးဇူးပဲ အဖေ ပြောလိုက်ရုံနဲ့ လုံလောက်မယ် မထင်ဘူးလေ အဖေ ကျေးဇူးကြောင့်သာ ယခုဘဝအရွယ်ထိ ရောက်ခဲ့ပြီလေ ဖေဖေ တကယ်ကျေးဇူးတင်လို့ မဆုံးဘူးလေ ဖေဖေ တကယ်ကျေးဇူးတင်လို့ မဆုံးဘူးလေ။ Ya gara mi bai, N-dawng N-ta na baw ja, ga madat dik hku nna, kawa N-dawng La Sin hpang de shagun dat ai laika hpe mung hti shalai mayu ga ai law. Kawa grai tsawra ai yaw, grai ma dum ai, grai ma hkrum mayu ai, hkam kaja lam sadi u yaw, an nau ni hpe galoi ma madi shadaw let akyu hpyi ya majaw grai chyeju dum ai yaw, matut nna an nau ni hpe akyu hpyi ya let hkam kaja lam sadi u yaw, awa hte anu byin hkrum mayu ai zawn, du hkra shakut na re. Kaji yang gaw, awa anhte hpe woi wam ai zawn, ngai ya bai kaba wa ai shaloi, awa hte anu hpe maigan de law law woi wam na re majaw, hkam kaja lam sadi ya rit yaw. Achyi mi naw la ya rit yaw, awa, grai tsawra ai yaw, awa, ngu nna shagun da ai laika rai nga ai law. Awa mung kasha lu woi wam ai hkying ten du hkra hkam kaja nga u ga, ngu akyu hpyi ya dat ga ai law. Matut n rai hte, kasha Chang Win hku nna kawa Ting Chang hpe shagun ai laika hpe mung hti shalai mayu ga ai. Happy Father Day, love you Papa. Awa ngwi pyaw hkam kaja nga u ga yaw, ngu ai akyu hpyi ga hte hpawn, Tsawra Chyinghkai Wa hpang de shagun ai laika rai nga ai. Mahkawn hpyi shawn da ai mung nga ai hku re, Wa a nhtoi ngu ai mahkawn hpe, kawa N-dawng La Sin a matu hte kasha Chang Win hku nna, kawa Ting Chang madat hkam la lu na matu mahkawn hpe shalai ya mayu ga ai. shaja wa nlaw mya n mai ai. Kamsham myit hte shaja, dinghku hta ngwi pyaw ai, wa a sulu sala rai. Matsan dum tsawra myit hte hpring ai wa, galoi rai tim chyeju jaw ai wa, tsin-lum ai hte kyu hpyi ya ai, shakawn ma ai wa a nhtoi di, myu a matu, mungdan a matu, shakut shaja wa nlaw mya n mai ai. Kamsham myit hte shaja, dinghku hta ngwi pyaw ai, wa a sulu sala rai. Shagun laika ni hpe matut manoi hte grai n hti sa wa shi yang, anhte a tsawra chyinghkai wa ni a tsawra myit hpe htawng madun garan katsan da ai ramma ni a san htai kadun hpe mung rau sha hkap madat sa wa ga law. ရေခေါင်နာ မတွန်းတန်းနာကို။ သမီးရဲ့အနားမှာ အချိန်အများကြီးပေးချင်တာ။ Kawa rai yang, ya ngai du da ai lahkam ndai gaw hta n yawm ai sha, ntsa de shalung ai na, ngu na hkam la da. Shi awng na she, dai, Korea language lu mai la she, birthday party nga na, shana shagu party shinggan le yang she, oh. Ma re, nang ya ting shinggan, shana shinggan gai le wa nga, le wa yu tia, dai sung tu dai kutu, a, hkai tan wa she, oh, awa ngai hpe dai rawng hkawn shim nga ngu shalu da wa she, oh, ngai hpe tsang ya taw nga ai, so re, dai gaw yu tia wa hkam dung jaw kin dai ku re. Kaji kaw na ya na ndai asak pran jahpa e, ma nhtoi yang gaw ma mu hpu jaw ai. Ya jahpa ya ndai aye du hka naw jaw jaw taw ai. Dai rai sa. Ngai na wa gaw kaji hkalau na, ka tsun na, kai shi pawt mayu ai nga ting ma, galoi ma ga hte sha tsun ai, kayat ai lam, lawa n nga. Wa gaw, anau hkawng na li ya, ngai na matu nga yang shi galoi ma, nu nga galoi n tsun ai la, hpa mi rai ting, galoi ma galaw yang. Kai kaba mi n rai ting ma, kaji rai ting ma ye, kawa galoi ma appreciate galaw, ndai nye. Nta ting gaw numsha ngai sha re li ye, dai majaw, awa gaw ngai hpe grau bai tsawra na hkam sha ai, daga nta da nga yang, ngu yang, ye, dai ngu ma na nga, ta mang, dai manga, na chau mi n hpring ai manga, dai lam ting tsawra wa ai, lama ma shingkang na wa yang, sha na matu, lama ma la wa ai nga yang, ya, shawng shawng nga na shawng shaga na, awa ngai hpe, sha hpa ni jaw ai ngu yang, muhpu ni ma jaw yang, kanau ni hta na jan na ma jaw ai ngu. Shawng na shangai i kana pa ma re ai ngu yang, numsha ma re majaw, awa gaw grau na ma, awa na tsawra mi i grau na lu la ai, na hkam la ai ngu, awa majaw, awa ma kai chye tu mai kai ma tsawra ai ngu. ကျောင်းဘက်ကို ကျင်လာတဲ့ ပြစ်မှု လက်ဆန်းကို ဆန်းတာလဲ စောရ။ Anau ning sung kaw na, kaji sung hpe grau tsawra ni. Gare ya, awa hpe ya yin de kaw na tsun yu ai ga hte n-gun jaw ga, ngai mi ram tsun ya rit. Awa ya asak 60 dingjan sai i, ya du hkra masha ni na kasha ni zawn zawn i, an nu wa ni gumhpraw n lu ga ai rai timung, myit pyaw hkra myit shim lam hte i bau maka majaw grai chyeju kaba ai. Anu yan awa grai shakut ai, awa grai shakut ai majaw mung ya, Korea mung du tinang i, ngai sharin mayu ai, ma de seng ai hpaji hpe mung ya lu wa sharin hkam la lu ai re ai. Awa shaning law law ai ndai bungli grai shakut na i, awa na ta ni hpe jumyu yang chye i, atama ni tet na i, grai nan awa grai shakut ai hpe mu ai ya, awa gade ning n na sai ngu ngai hpe naw la i hkam hkam ja hte naw la taw rit ngu. Re apa 사랑해요, 힘내요. ဟောပဲ ဂိုင် စောရာ အီယ သူမ ဂိုင် သူမ ဝါနာမကောက် လေး ရှိကို ငါ မြွေ ရဲ အိုင် ယ နောင် နာ ဝါ မ ရှိကို တီ နာ ဝါ နာ ရဲ နာ ဝါ စင် မြွေ အနောင်နီ ရရှိကိုပဲ အီ ယောင်နီ ဖဲဝါ ယ တဲနီ ဒုခါ လိုလေသေးမရှိအောင် ယ ဒီနေ့ဒီချိန် အကုန်လုံးကို တခု လုပ်ပေးခဲ့ပါဦးနာ အဝကို ကလွဲမ တခု ဂိုင်ပါ အဲ စနိုက်ကမ ကလင်မ ငါ ကရဲ မကျော် ဆွေဆွေ ပင် နိုင်ကို ပုန်နီ နီ ကလော ကွန်ပရောနီ တမိုင် ဂိုင်ပါ တခု နီ ငါ ဒီမို ယ ဆွေဆွေ မ ပိုင် မီ တ အီ အဝ ပီ အန်ထဲ မရိုက် ခု ပေ ကလင်မ ဂိုင်ပါ အဲ ညီ အဲ တခု မ ကလင်မ ငါ က အဲ ငို တဲ တဲ မ ဆွေဆွေ မ ငို ကွန်နီ ပိုင် လာ တီ နာ တခု ဂိုင် ချီချူ တူ မိုင် ငို အဝ ဖဲ တ ညီ ဒုခါ မ ငို နာ ဂိုင် မ စောရာ အဲ ငို Happy Father's Day အဝ အဝ ဖဲ ဂိုင် ချီချူ တူ မိုင် ခု ရဲ ငို အဝ ငို ငါ မကျော် ငိုင် ကရှာ ငို ငါ ဝါ အဲ အဝ ဖဲ ရှမ ညာ ဂိုင် ဆောင် ဖဲ မ ဂိုင် ချီချူ တူ မိုင် အဝ ငိုင် ဂိုင် နော ရှကု ရှချာ တော အဲ ငို အဝ ထဲ ရော မုန်တန် ရှာ ရှကု တဲ ဝမ် နာ မတူ ကွန်ပရောနီ တမ် ရှကု တော အဲ တဲ မကျော် အဝ မုန် ခမ် ဂျာ လမ် စတိ နာ ငါ ယော အဝ ဖဲ ကလွဲမ စွန်စွန် ရဲ ဇွန် I love you အဝ။ Awa i, anhte ni, anau ni ma marai mali re ai, grai law ai anau ni hpe ya du hkra i, myi man ma n kaji shangun ai, physically hku na ma, emotionally hku na ma, supporting grai galaw ya i, gumhpraw ni ma tam na i, myi man n kaji shangun ai, hpaji ni hpe ma shakut ya, ya ten du hkra, dai lam ni hpe ma grai chyeju dum ai rai tim, Myen mung kaw nga wa shaloi gaw i, chyeju dum ai, awa grai bas na re ngu na ma n tsun byin ai tim, tinang lagaw tinang tsap na jawng ni lung sa wa ai, ndai hku nga hkawm ai shaloi gaw, aw, grai ba, awa grai ba na re ai ngu hpe i hkam sha lu ai, dai majaw, dai hte seng na grai chyeju dum ai, anu hpe mung grai tsawra na, anhte ni hpe ya du hkra, dinghku lum lum re na i ya du hkra, woi bau makau wa majaw grai chyeju dum ai ngu na tsun mayu ai. Awa ya, Saing Tawng dai de grai majan byin ai, grai nga npyaw nga, ashin na ai, maja lam sadi u, galoi mung sadi na nga u, ashin grai tsawra ai, ngu, ndai hpe tsun mayu ga ai. Ga ai ten, galoi hpa hpyi timung, awa gaw grai nhpring tsup timung, hpa galaw ya majaw, grai. I dai ni ten du hkra, hpa ra rawng ai lam nga hkra, ga hku tsun na, nye na mangai ya, tawn ya majaw, chyeju dum ai ngu na tsun mu. Nye wa tai ya majaw grai, htalang sum sum ga. Awa hpe kalang ma n tsun ga ai, ga si ma re na re, i, lasha re majaw wa kalang marang gaw, la la i, kawa kasha shada da, dai hku tsun hkrat ai lam hta mung, shut shai lam ni nga sai. Rai timung, ya ndai tinang lagaw hpe tinang nan bai sap wa ai aten hta, awa hkam sha lam ni hpe bai hkam sha yu let, dai shara na awa hpe grai tsawra ai, ngut na ye, anau ni lahkawng a ntsa hta mung, galoi mung lam woi ai, kaw na woi awn, tsin lum lu ai kawa, kaja e shapyin shatai ya rit, i, awa na kasha tai lu ai, myit malai n lu ai, chyeju kaba ai, ngu na, ndai kaw na awa hpe chyeju dum ga de hpawn tsun dat ai ga law. Grai tsawra ai yaw wa, awa na kasha man e. Anhte ramma ni a ga san ga sai kadun hpe yu let, kawa a tsawra myit hpe kau nna myit dum hkam sha lu na ngu myit mada ga ai. Ya kalang mi hta bai, kasha Mawli hku na me e, kawa Tu Seng Pyaw hpang de shagun ai shagun laika hpe mung hti shalai ya mayu ga ai. Mungkan ting kaw nga ai kawa ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga law. Awa ngwipyaw ai kawa nhtoi rai u ga yaw, hkam kaja ai hte shaman ga ni law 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 lu tsun ai kawa rai nga u ga yaw, nga na me e shagun dat ai laika rai nga ai. Awa mung asak galu kaba let hkam kaja chyeju lu la u ga, ngu na ndai shara wa na akyu hpyi dat ya ga ai law. Kasha Mawli hku na hpyi shawn da ai, Ningja Hpring ai Kawa ngu ai mahkawn hpe mung kawa madat hkam la lu na matu shalai dat ya mayu ga ai. Karai Kasang a ga sadi yawng hta, mungkan hpe makawp shalaw jahtam nna, myu a kawa, makam a kawa, mungga nli gun ai kawa, lam shagu hta mungga ninghtoi hkum tai, Karai a yaw shada lam hta, makam hkri dung ai dinghku a kawa, lam shagu hta chyeju shakawn chye ai, madat mara tengman ai Sawmi, dinghku hpe mungga hta gaw de, yak hkak lam ni dinghku hta law tim, ngang grin ai makam hta tsap ngang, dinghta mungkan na lam yawng hpe kau hta, tengman dinghpring sadi sahka, dinghku mare buga myu hte mungdan lit mung, anhte wa la ni a lasha. Karai hta hkum tsup re ai asak hkrung lam, lu la let, atsam ningja hpring tsup ai kawa, kasi kaja tai lu ai kawa byin tai lu hkra, Karai a yaw shada lam makam nta hta, Yawshu a makam zawn, dinghku masha yawng hpe lam woi awn lu ai kawa la. lam hpe makawp shalaw jahtam na, lu wa kawa, magam agawa, mungga nli gun ai kawa, lam shagu hta mungga ninghtoi hkum tai, Karai a yaw shada lam hta, magam hkri dung ai dinghku a kawa, lam shagu hta chyeju shakawn chye ai, madat mara ten man ai saw mi, dinghku hpe mungga hta gaw de, yak hkak lam ni dinghku hta law dim, ngang grin ai magam hta sa ngang, dinghta mungkan na lam yawng hpe kau hta, ten man dinghpring sadi sahka, dinghku mare buga myu hte mungdan lit mung, anhte wa la ni a lisha. Karai hta hkum tsup re ai asak hkrung lam, lu la let, atsam ningja hpring tsup ai kawa, kasi kaja tai lu ai kawa hpring tai lu hkra, Karai a yaw shada lam magam mungga hta, Yawshu a magam zawn, dinghku masha yawng hpe lam woi awn lu ai kawa la. Karai hta hkum tsup re ai asak hkrung lam, lu la let, atsam ningja hpring tsup ai kawa, kasi kaja tai lu ai kawa hpring tai lu hkra, Karai a yaw shada lam magam mungga hta, Yawshu a magam zawn, dinghku masha yawng hpe lam woi awn lu ai kawa la. Yawshu a magam zawn, dinghku masha yawng hpe lam woi awn lu ai kawa la. Ya kalang mi bai, kasha Ja Renu hku nna kawa Lahkang Lahkang hpang de shagun da ai laika rai nga ai. Awa, anau ni hpe bau maga na matu, jan ja tim, marang htu tim, machyi tim, grai ba tim, n shawm ai sha, shakut bau maga wa ya majaw grai chyeju dum ai yaw. Anau ni a matu hkam maja lam sadi asak galu hkra nga ya u yaw, nga ai shagun ga hte, awa hkam maja ngwi pyaw ai hte asak galu u ga, nga ai akyu hpyi ga hte hpawn, tsawra chyinghkai wa hpang de shagun da ai hku re. Awa mung hkam maja ngwi pyaw ai chyeju galoi mung lu la u ga ngu matut manoi akyu hpyi ya dat ga ai law. Kawa madat hkam la lu na matu mung, kasha Ja Renu hku nna, chyeju dum ai wa ngu ai mahkawn hpe hpyi shawn da ai hte maren, shalai dat ya mayu ga nngai law. Chyeju dum ai, tsawra dik ai chyinghkai wa, anau ni hpe tsawra myit hte bau maga wa a shinggan, dinghku ting hpe jahtoi ya. Chyeju dum ai, tsawra dik ai chyinghkai wa, pru ai ba ai, lu yak yawng hpe hkam shara, anau ni a shawng lam hpe wa gawde ya. N-gup hte tsun da ngai, tsawra chyinghkai wa a chyeju hpe dum shagu, anhte chye na lu sai, wa a salu salan, wa a myit mada lam, tsawm shinggan, dinghku dinghpring hte htoi ya, chyeju dum ai, tsawra de ai dinghkai wa, pu ai ba ai, ru yak yawng hpe hkam shara, ana ni a shawng lam hpe wa gaw de ya. N-gup hte tsun ndang ai, tsawra dinghkai wa a chyeju hpe hpring shagu, anhte chye na lu sai, wa a sai lu salai, wa a myit mada la. Tsawm hkap dat ban ningnan de, anau ni hpe sharawt jasaw ya wa a chyeju, wa tsawm myit hpe shagrau shakawn nnan, n-gup hte tsun ndang ai, tsawra dinghkai wa a chyeju hpe dum shagu, anhte chye na lu sai, wa a sai lu salai, wa a myit mada la. Tsawm hkap dat ban ningnan de, anau ni hpe sharawt jasaw ya wa a chyeju, wa tsawm myit hpe shagrau shakawn nnan, tsawm hkap dat ban ningnan de, anau ni hpe sharawt jasaw ya wa a chyeju, wa tsawm myit hpe shagrau shakawn nnan. Mi bai, kasha sui sui hku na me e, kawa Labau Kying Ying hpe shagun ai laika hpe mung hti shai sa wa na ga ai. ကမ္ဘာပေါ်မှာ သမီးအချစ်ရဆုံးနဲ့ ကျေးဇူးတင်ရဆုံးဖြစ်တဲ့ ချစ်ဖေဖေ။ သားတို့သမီးတို့အတွက် ဘဝမှာ အားကျရဆုံး ပုဂ္ဂိုလ်တစ်ယောက်ကို ပြောပါဆိုရင် အဲ့ဒါ အဖေပဲ။ သားသမီး ကိုးယောက်လုံးကို လိုလေသေးမရှိ ထားပေးနိုင်တယ်။ ကျေးဇူးတင်တယ် အဖေ။ ကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုတဲ့ စကားလုံးထက် နက်ရှိုင်းတဲ့ စကားလုံးရှိရင် အဖေအတွက် ပြောချင်တယ်။ အဖေရဲ့ အရိပ်အောက်မှာ နေရတာ တကယ် ပူပင်သောကကင်းပြီး လုံခြုံတယ်။ အရွယ်ရောက်လာတော့ အဖေ ဘယ်လောက်ထိ ပင်ပန်းခဲ့မလဲဆိုတာကို အဖေကို ပိုပြီး နားလည်တတ်လာတယ်။ သားတို့သမီးတို့ကို ချစ်မပြတတ်တဲ့ အဖေက သားသမီးတို့ကို အရမ်းချစ်တယ်ဆိုတာ ယုံကြည်တယ်။ သူများတွေရှေ့မှာ ဒါက ငါ့အဖေဆိုပြီး အမြဲတမ်း ဂုဏ်ယူစရာ အဖေတစ်ယောက် ဖြစ်ပေးလို့လည်း အရမ်းကျေးဇူးတင်တယ်။ ကောင်းကင်ကြီးက လှတယ်၊ လမင်းကြီးလည်း လှတယ်၊ တိမ်တွေလည်း လှတယ်။ ဒါပေမဲ့ အဖေရဲ့ အပြုံးကိုတော့ မမီဘူး။ အဖေ ပင်ပန်းနေပြီလားလို့ တစ်ခါမှ မမေးခဲ့မိလို့ တောင်းပန်ပါတယ်။ အဖေကို ချစ်တယ်လို့ တစ်ခါမှ မပြောဖြစ်ခဲ့လို့ အဖေကို အများကြီး ချစ်တယ်။ နောက်ထပ် အဖေရဲ့ အပြုံးကို နှစ်ပေါင်းထောင်သောင်းမက မြင်ချင်တယ်။ စောရအိုင်ဝါ ချစ်တယ် ဖေဖေ။ Love you, Daddy. 爱你，爸爸。 Apa 사랑해, gye chik de apa, nga na me e, ga hpan hkum hkra hte, gaw kai re na, shagun da ai, shagun laika hpe hti sha dat ya nngai law. Awa madat hkam la lu na matu, kasha hku na hpyi shawn da ai hte maren, Apa ri hkyang han nu re, ngu ai mahkawn hpe mung shalai dat ya mayu ga ai law. 나는 바쁜 아빠를 사랑해요. 나를 위해서 항상 애쓰시죠. Hpun manoi na, kalang mi bai, ramma ni a san htai kadun hpe hkam madat sa wa ga law. Awa gaw i nta ting gaw na kumhpai ai lam ni grai law hkra nga ai kaw na le i, awa hpe chyeju wa sai nga galoi ma lu tsun byin ai kun? Awa hpe chyum gaw i chyeju dum ai lam chyum gaw galoi mung gaw tsun byin ai, rai timung, tsun ga yang mawa hkran maga de re majaw i, mawa ni sat de re majaw, kalang lang lai n nga ten ni nga i, dai majaw ayan na n hkrum byin ai, awa hpe chyeju dum ai ni lam chyum gaw i hkrum jang chyum gaw tsun byin ai. Awa hte seng na le i malap n lu ai movement langai hpe mai tsun dan na kun? Moi kaji shaloi le i, anhte nawku jawng hkan ni stage show ni grai galaw le i, dai shaloi hkan ngai gaw shawng gaw mahkawn hkawn ai rai nga, mahkawn hkawn ai, dai shaloi ngai gaw ma yang she grai naw hkrit ai le shawng, grai hkrit ai yang she, shawng gaw wa gari ri tau, shawng gaw wa gari ri tau she, awa wa hpang kaw na sa di na, mic lang di na, awa wa ara mahkawn ya taw. Ngai gaw kyi ma grai n lu ai, awa wa mahkawn ga ai chye hkawn na, ati ngai gaw kyi ma grai tsaw n lu mahkawn yang she, ngai n lu mahkawn ai hkan ni nga yang, awa wa hpang kaw na hkawn nang ya taw, ngai wa awa hpe dai mu dai na, shawng gaw hkrap di na mahkawn sa hkawn taw. Dai sweet moment ma, ya du hkra, mahkawn hkawn shagu ma awa hpe matsing ai ngu. Langai mi gaw ngai tsang shi awng ai shaloi i shawng, dai shaloi tsang shi awng rai ngu she, dai shaloi major lata ra sai le i, tinang gara de sa na rai nga lata ra rai shaloi, ngai gaw major wa ga ai law taw, amat mung tsi jawng gaw n dep rai na, lapran gaw rai taw, dai ngu she, awa ngai gara hpa galaw ra na rai ma n chye ai ngu na ngai gaw, anu gaw pyi n sa hkrap taw, awa gaw sa hkrap taw. Awa gaw sa hkrap taw, ngu she, awa, hpa n ra ai da, nang kam ai la dat du da, nang jaw ai ngu shadu ai major hpe la dat du da, nang grai myit shang sha hpe la dat du. Major gaw, dai gaw, dai hku na lata byin mat ai ngu. Amyu myu hte na jawng jawng mi bai matut byin mat ai rai ting, ai ra shagu awa wa galoi na, galoi mung ngai na makau gaw nga taw ai, dai hku, dai ne sweet byin ai aten ni gaw grai law hkra nga wa ai ngu. Shi ning jan sha naw re i, dai soi e, madung gaw awa sa grai lu rai nga, sa lu yang gaw, nta wa yang, lama wa mara tam ai rai nga. Dai hpe ngai gaw n ra ai rai timung, shabrang re majaw wa, tinang wa ndai hpe gara hku hparan na hpe n chye ai. Dai she ngai gaw, awa hpe ga dai atsawm sha i, ndai hku apyaw re di na mai tsun ai lam hpe ngai gaw n re ai sha, la sha re majaw i, awa dai ga di ga law re di na, lai wa aten ni grai law ai. Rai timung ya wa awa de gaw, hkru hkrau ai, rinshit ngai gaw sap taw ai, moi nau n tsun byin ai, ndai ga si ni hpe awa hpe grai tsun byin ai i, ngai he grai ya nga, manang langai hku na pyi, grau na hkru hkrau ai, dai awa pyi kalang marang, nang gara hku hpan ya gaw i, dai ya, Korea tinang sap yu ai soi wa, ndai kawa langai na gun ai, gun gaw lit gaw, gade ram li ai ngu gaw, dai tinang langai yu sap yu sai gaw na chye na wa. Ga si langai hte describe taw na. Ye taw. Wa na mying U Saing Hkum, shi awa hpe မင်းသားဆိုသူ raw grai hpung du, မင်းသားဆိုသူ. Winter coat. My favorite man in the world. Jacket. Sponsor. ခဲကုမတ်အနေနဲ့ ပြောချင်တယ်။ ရေခဲတုံး ရေခဲတုံး ရူနတုံး Awa hte bung ai akyang le len ni kaw na, langai mi mai tsun dan na kun? Awa gaw masha hpe grai chye hkau la ai, masha n hkrit ai, dai gaw, ashin ma dai gaw, masha n chye masha hte mu timung, n hkrit ai, gwi ai, shaga mayu ai, dai hku baw, dai akyang ni baw. Lama ma tinang galaw mayu ai nga ai, ye dai hpe, byin hka, n lu lu hka byin hka galaw mayu ni. Awa hte bung ai hta i, awa kaw na sharin la lu ai i, dai gaw manghkang lama ma byin yang i, dai na hpe shang sawm ai madat ya di na, amu gaw daw daw dai majaw shi mat ai, shi ma dai hku mi tina dai hku shit ai nga na, college gaw ပြဿနာ hpe i atsawm e chye myit chye sawng ga, dai hku shin ya ai. Akyang lailen nga hta na yuk bung ai, ladi, ladi. Tinang na feeling hpe e, masha ni hpe nau n chye madun dan ai. Tinang myit kata hkaw myit taw nga hpe masha ni ntsa lam yu yang n chye. လူတွေနဲ့တွေ့လို့ရှိရင် ပြုံးစီစီနဲ့။ သဘောကျတယ်။ Awa hte akyang yawng bung ai, ndai myit ja ai kaw na hkawt yawng bung ai. Bung ai akyang lailen gaw n chye, awa hte bung ai gara magyi chyawm chye, gara magyi. Kasha ni a htai mahtai gaw, ngai hte ngai n bung ai zawn nga timung, yawng gaw Kawa a tsawra myit hpe myit dum shingran let, htai mahtai ni re ngu hkam sha lu na sai. Anhte a shagun laika hti shalai ai lam mung hpang jahtum de du wa sai hku re. Jahtum hku nna hti shalai ya mayu ai shagun laika gaw, kasha nu mai hku nna kawa Jahki Zau Lat hpang de shagun ai shagun laika hpe hti shalai ya mayu ga ai. Kawa masat nhtoi bai du wa ai, aten ni grai law ai, Wa hpe dum dik ai, Wa a lam ngai laika pa kaw ka jahkrat dat yu sai, Wa a myi hta ngai mu ai, pawt singdawng lam n nga ai, anau ni hpe she n pawt ja ai, ja na matu, Wa sharin achyin ai, Wa mani sum sai, grai yu n law ai, wa mani hkra ta sang she shala mayu na daram, wa yu sawm ai majaw rai sai, wa yak ai lam nga na sai. Rai tim, anau ni n mu n chye dat nngai, wa tsaw myit hpe sawm htap ai shingra tara hte she lu shadaw na sai. Sawm ai hku panglai, dai hka panglai makau hta, bu sawm nga ai nampan ni zawn, galoi tim simsa ai wa a tsaw myit hpe ngai atsawm mu hkam sha lu ndai, ngu nna tsawra myit hte shakawp da ai ga shakawp hpe hti shalai dat ya nngai law. Kawa madat hkam la lu na matu, kasha hku nna hpyi shawn da ai You Raise Me Up ngu ai mahkawn hpe mung shalai ya mayu nngai law. When I am down and oh, my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, and I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be. Dai ni na zawn, anhte a chyinghka wa hpang de, radio lamang hta e, mahkawn kumhpa hpyi ai hku na, shagun laika shagun ai hku na mi e, shang lawm ai ni yawng hpe, chyeju dum ai lam tsun yu ga ai. Dai ni na shagun laika ni hpe madat let, kawa ni a tsawra myit hte, anhte a matu, kawa ni a shakut shaja lam hpe, hkam sha lu na sai, ngu kam ai. Kawa nhtoi hta, anhte wa ni hte, ni taw ai sara mi rai tim, san taw ai sara mi rai tim, tsawra ai, chyeju kaba ai ngu ga hpe tsun lu na hpe myit mada ga ai law. Awa ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga u ga law. Awa ni a n-gun atsam lam madun ai hte, aning kashu ni hpe n htum ai tsaw myit hte bau maka ya ai majaw, grai chyeju kaba sai law. Anhte a lamang hpe hkam madat nga ai langai hkrai a ntsa, Karai Kasang na jaw ya ai ngwi pyaw ai hkam kaja chyeju lu la mu ga, ngu akyu hpyi ya dat ga ai law. Yawng ni ngwi pyaw ai Kawa nhtoi masat laban rai u ga law.